Сахасыр информационный берег нюскуты артын кереот студияға Елизавета Васильева Лелебин магнайкыл гастык сүрін сонунтан. Президент Владимир Путин федеральный муньяққа бұйылғы тухайытығыр ие капиталын үрдетерге онына кетейін сүрбел тасыл гадери уғатарға этикеттерді. Күн бүгін республика өрдінен сүрбе бир кығынғы суол харылынна. Білі улығына сколыларғар ұшутал тейбет қалғата сытытық тұрар манна сәтті өлем естеті ағас. Президент Владимир Путин федеральный муньяққа бұйылғы тухайытығыр ие капиталын үрдетерге онына кетейінші сүрбел тасыл гадери уғатарға этикеттерді. Ол әбетер бұсыл 90-ю магнаги күніттен төрәбіт оғылуақ ғылғы ие капиталын анырға онтон 2 қырачандыра күн сірін көрдіғыны өйе бүл сумматын 105 тұйыншынан әбен берергетті. Оны сәрге сыллаты ие капитала әбілліяға дейді. Владимир Путин бұл федеральный муньяққа 16 саналы дейді болар. Манна кене дойды бүгінгі күнне қолуғын жағын онына сайдар тұтақ сорыптырын чапчытық ейді. Маны тәне аға бағылық дойды төрет соқуынғар кәкке олар екі ереген етінерді. Требования международного законодательства и договоров, а также решения международных органов могут действовать на территории России только в той части, в которой они не влекут за собой ограничения прав и свобод человека и гражданина, не противоречат нашей Конституции. Вместе с тем, учитывая, что предложенные инновации касаются существенных изменений политической системы, деятельности исполнительной, законодательной, судебной власти, считаю необходимым провести голосование граждан страны по всему пакету предложенных поправок в Конституцию Российской Федерации. Россия валовой из бородуктатын кемее эхил андой дукердеритин кухарых тах бутунан президент Владимир Путин эмее тухайытыгар итиннерді. Маны тенге кине былырын дойдуга инфляция үз бұрығыңы тенгнеспетенетті. Онтон кин банк сабағылырынан инфляция бұйыл сыл бастыган аргар үз бұрығынтан кытчыға. Сыл бүтуте үсан артан түрд бұрығынға дери қалбаңнаға. Маны тенге президент тухайытыгар алын класс үйренечілері осколыға босқо итие халыгынан қачылық тақтыр денетті. Онуқы Госдума үйрегіріге сес комитете номду бүкіндерге тұстақ соқуынға оларды келдерегі. Бұтуынан комитет салаячыта Вячеслав Никонов етенерді. Кене бұ соқуын барылын комитет 2 сағығы көрбіте, онын соқуын түргенлік олыққа кейреға сөпті ғып тұрылы ден беледеді. Өсі бір кегіні қырытылы бұтсонуын Тухайы тыл кәнне Дмитрий Медведев дойду бұрабытылыстыбата толыру састабынан атставкаға барар ден етінерді. Онуға Владимир Путина министрдерге біргілі ләбіттірін ең мақтанына онына соро қардығар қылы батарда үлі үшігі өті мүкті аған білетеді. Маны тәне дойду лидері кенлері күтті бір ділән сирей көрсі оны етінерді білінгіде бәйінестерін толырылығыр әтті. Әме бүкін Путин федеральны мұнняқа премьер-министері доғынағы ғарбуніне федеральны инолог сұлус потенциалай бұд Михаил Мишустин кандидатуратын келдерді. Тұстақ кандидатураны депутаттыру ғабыта бір неделі ұртан баран саналарын білдері ақтыры. Бұніне Михаил Мишустины барабытылстыба версидателінен үлілерге сөбіленген бер біт. Әбенеттіға Мишустин 2-ші 10 сылы мұсустары еттан федеральны инолог сұлус потенциалайын келді. Балтарайынан 5-4 сағын толуға. Онтон Ильдархан Айсы Николаев президент әкелдер білетелері сахасыргер олыс суалталақтыр ден белейдер. Путин аң бастықытын сыл сағаланы тұғыр федеральный муньяққа тухайын әппіте, сүрін национальный сұрыптары түргенлік олыққа келдеріге төгі болуға дейді. Онын бұл үйрегіриді түгір, бұл дұрубе қарсы бұл түгір әмел қан етелері оңғылынлар. Етілер бұл бігей республика бұтығар барта болатырар қағырас программы өпті бәлдер. Механна бар ете алғы бігей ете олыққа керен істеғана бұл жонылығын тағыма үддүйрігер әмей олыққа түхекіс болақтары. Оны түн бітігер бұл президент конституция олыр ағаныңыр олырытыдығыр олыққан балайдыған әлбе қатиен орды. Ол күрдік механна бәрті парламент ролы олата ағаны регионлар полномочиялары кәнген регионлар бұл госсовет нөңгеме полномочиялары әлбейді. Бұл бігі республика бұтығарымен хамы хәпті ақытейлер. Бұл бігі дойды бұтығар, әте олыққа кейрен, бігі дойды бұтығын әді күйісті ақ, демократическай гражданскі обшысына тұтарға хамы өтін хәпті ақытейлер бігін президент әтті. Олеген әте оның хамы ғаланына әден көндірі бұл государстан думанын өңгі бұл баққа. Бұл барытта нұруды күтті жүлі хам бара, нұруд қоластағын кәнеттен бейді де, қоқ
Төрөтсө коңулар екирдегана Госдума депутатын балумучета кенен берега. Депутаттар премьер-министр, вице-премьердер, министрдер кандидатураларын ырытарара болбакка бигергетер болуктара. Ола бетер урукусылларга туста хурдук дуунастары президент бейтан ыр боллагана аны ол камса народ депутаттарыттан тутулуктах. Манетенге президент силовой бедемистебелер салаячыларын онна регион прокурордарын федерация себетин членлерин кытта сүбелехен баран бирдер өлеган ыр болуга. Бу барта саха сиргер кайдах болугай. Депутаттар колобур арасыы үрдүнө дендик партия ролдора күйүрөрө боллагана. Онда бу кайбы партия парламентке келен баран правительствону формируудур боллагана. Бу бери парламенттер эртемемитер жону хергени деп текепсетеген илде камыт этитинистен баран мутетинде толкуйурми толкуйду коюп, бебит хукумут уларды хиллере биттуген. Атын сонларга республикага кыңгы сууларыйы хонно уюгу үрдети күстә контролга сылжар. Бутуунан нэхилинега куттал суу булутун качыр сударыстыбыны комитет муннягар ийтинердилер. Санаттаха бу күннерге өлөн карыяла кайысканан 4-10 тонналаг массыналар сырылара арылыбыта. Онтон үйе калымага Арктика аян суулун утайы учаастыгар 10 тонна жаңыга эбен бытантайга Ленскейге сүйрбе тонна көңүлленне. Ус маяга хары растылар. Онтон күн бүгүн республика өрдүнөн сүрбө бир кыңгы суул 5 өрүхү туурур суулар алынна. Үле былан быытынан бараш. Манестерге сууттук Ангалас кайысканан өрүс суулугар сүрбө тонно уюктаах транспорттор аяндары көңүлленне. Туух үле ытылла турарын улуустаах устар бөлөк бүт билисте. Салгы Ольга Шепилева белемнебит. Сюжетин көрүн. Аспыт салахсынья тут күнгө сүрбө 2 километр гына сууттук Ангалас кайыскалаах өрүс суула 10 тонналак массыналарга көңүлленмет боллагана 94 күнүгөр аны сүрбө тоннага жери үрдеттилер. Кангаласы, Сотинсы, ледовой переправаға контрольная замера ордубут, мус халынгын. Ама минимальная 15 сантиметр болды. Онын комиссия бағарытынан хүрбет оннағалы грузоподъемдаған категориядан бағардыбут. Андайка усалдан соллары тәрелтеулі әттірі күннеті мус қалыңыргар өлелі, хэн қарын күржен, күнге 5 сантиметр қалыңырын бәлетелдер. Тәхен бәлі бекелеті бүт, бірінші алаңдығар. Манда болан ағылған 7 сантиметр болды. Бу 5 метр кердігер, уже 5 сантиметр райынсылақ болды. Мұспыт түгеға болғаны, бенеке ұрығында болбады тоңыры. Манды долгын күндік тоңыр. Ол ең бұл райынсыта манды болан тақсыр. Даже метр кердігер арағынай болу сөп. Бұл сол 5 сылақ бірайек бұғытнан сылата олар үйбәкі оңғылдар. Оларын күтала суақ өттін тұтыған, ағаяқ метрінен туара мағары қам сүйірі бет. Оларын экономическі өттінен көрді қа бұл сол бұға солдаттың ұғын әрі біреметінен барыстағы болан тақсар. Құмақ ұнтын бәйіп білі біт ұрыт үрден ұтыт дүгінші көбі солдаттан туаранен мұт ұтық тұр еді. Хем бір құмақ тақса тұрыр, құмақ тақса тұрыр, оны ұлақан Онтан сметный суба хүрдэ агулаатар дендер бу биер энергия кумага хогарынан оңуттур айылдар билгене. Өрүһүнөн сол туста агул хетер колу сепетне сэх участок. Анууха жана аяна куттала суук боларын тохугар кинилер күннөтө көрөн истен контроллан үлага киллерелер эпетне хезүгөллер. Сол курдук бүбейдехен сүрбө тонно юктак массына сырыта мантан салгый көңүлленме. Ольга Шеплева, Владимир Капурин, Саха телевидениете, Улусалдан. Аспыт сайын дойду брабыталыстыбата кетеңчі сүрбе, сүрбе бес саларға тысерін бір келімдік сайдыдың керегелер сударыстыбаны программаны ылынан тұрар. Тосқол бұ салттан үлетін сағалаады. Маныға республика тау қос программы хенен ұтылар тәрәйінлер, бұ саңат ақсыбыт программы хенен кейрен берділер. Олғынан баран сорох чағығар олар етағыста. Қолыбыра тысерін ұлықты оқтыры, олар ұрыслу бейларын тұпсараларғар көрілілер субсидия ақсаны лаппа чан берді. Олындығыр тысергер жеу отуттуын бағылақтырға 2 бірғыннақ ипотека бар болла. Саңа өлеләнерер федеральный программа чәрчетінен бұйыл опсая 1 миллиард 500 миллион керене үп көрілінне. Саңа мероприятияларға тоқтар кредитование то направлениялар керен берділер. Ол күрдік 2 бірғыннақ сельске ипотека направлениеті керен берді. 5 бірғыннақ потребительске кредит направлениеті керді. Оны тесілігер оларор индивидуальны предпринимательдерге тұтулары ғарден ұттын 5 бірғыннақ кредит ұттын селам парасия ұттын түңетілдері оларор. Оны тағынан современный обликтен ұлақан ведомстваны селевой программа бар болды. Ол программаға именно социальный объекттер тұтағынлары керелдер. Ол жән инженерный сетімдер рейттардағын керер.
Блюлу у нас колларга ручутал тибет калхата турбута кахас дасала. Кюн бүгүн сетте предмекке деле агулет суук болон үле местете агас турар. Бутунан Сихилия Александра Хабычарова сырдатар. Тымпын хилегин кере эйге гимназията күн бүгін 6-19 үйренетчілеғ, маннасылла тоғылар бір келем экзамены сетихиляқтық тұттараллар, үйрақ кағаларгар кейрен талбыт иделерін бағылылар. Ити эрэри бұй үйрақ тәрілдетігер, омықтылығар итенне биология предметігер, учутал суық болан оннағыр түріппіттір оғыларын атнос колағы көрір бопростара әме турахыл жыбыта. Англишке гекке сылым бұл, ұштыл күрдәуіпін. Оны биология предметігер әме. Әме екке сылым. Основные условия говорю, мастерки теперь английский говорят, мы колор буттера, а то эти кисти теперь гелен, он бахтовый на нари сети хиннера, и кисти теперь ты бит теперь гарехисте, а то агул, агул гехем бир экзамен тут тоже говорят биология, токсис класс английский, а на то блин, мы ул дена, а то на школа кахерохтерим баралдар дану бля, а гая бире махалтин кенне, адаптация хем бир гарахам, улихи на то все кади биретиевит. Тымпы гимназиятын тенге оруен қазды осколатыгар, күн бүгін нучатылыгар, литературатыгар, математикаға, ити курдық барыта сетте предметке, үлеместеті ахағас, ити белден турар, өрі қачысты батыгар оқсуыта улақан. Бігеттім бұйыл земске программа проегінен үлелеге сылжавыд. Оны тағынан арас олару тобыламыр бұ өрі қачысты батын үрдетер сылға үлелеге біт. Ол курдық бақты вайнеманнан. Учуталлар, бәйелерін, иделерін олардан перебет құтуып қаланалылар. Ота білден тұрар специалисті бәді өрек қатшысты бәдігар наға ұқсуылақ. Олғынан баран әді қаспейді осқуала, онына ұлыс өттіттен арас олыр отобылан зылақтық үлеліхе бейді. Орайонға үлілі кәлбедедер педагогтарға үсіл ұстата біркемнәқ көмі қарчы көрілерін туғынан ұлыз бағылыға аспытсылға жағал тағаран тұрар, оны сәрге местетігер олырар жәнен қатшыйы әме үчігей. Олда болылар тұғы сәргер иделіғ специалист Тимбет. Александра Хабычаровай, Накенти Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі. Бүгін Добакка Республика Уонистегуляқ чемпиона Народ Хахайсты батын өтеуләғ үләйті Николай Савинов ағыс уын сағын томтатшы толы. Кенет 1904-дан сыллаққа күн сирен көрін бәр бұйқа сылжан ағатын сөтерін сирен ғырсыларғар дедомға етілі біде. 1905-ден ағыс сыллаққа Ленинград университетігір математика тетігер үйренен сақасыргер бастықы программистартын бір дестерінен болар. Сүрбе үссіл статистика салатын сетейлі ақтық салай Уонистегі бұта 1916 сылтаны бәйтін бірігер оғылырғы ағығас чемпионаты ұтар, Джекускай Коракка бәтерәнерге мекүріқті хейтер ер. Бүгін Білдер Добачыты Республика Добакка Федерация тағы суан сағынан істенгік ғарделәді. Манан соның мүнті мүктіпін әтенге болын, көрсе қадер.